saya akan berbagi tutorial chord lagu Blink 182 yang berjudul All the Small Things. Sebelum masuk ke tutorialnya, jangan lupa untuk klik like dan subscribe untuk membantu channel ini. Sekarang kita langsung masuk ke tutorialnya. Oke teman-teman, untuk tutorial lagu Blink ini nanti ada sekitar berapa bagian chord? Intro, first chorus, post chorus, instrumen. Intro, first chorus, post chorus, lalu instrumen. Jadi ada 5 bagian chord. Yang kita langsung masuk ke bagian yang intronya aja. Untuk intronya kita mulai dari sini. Oh, dari G ke F. Senar 6, 5, 4. Senar 6 di fret 3, 5, 4 di fret 5. Satu kali, digenjreng satu kali, terus ke F. Digeser 2 fret. Di F juga satu kali. Terus ke C. Senar 5, senar 4 sama senar 3. Senar 5 di fret 3, senar 4, senar 3 di fret 5. Digenjreng. Terus ke bawah. Senar 4, 3, 2. Senar 4 di fret 3, senar 3 di fret 5, senar 2-nya di fret 6. Cuma 3 senar aja. Kalau di G berarti senar 6, 5, 4. F juga sama, 6, 5, 4. Di C yang digenjreng 5, 4, 3. Terus di sini turun ke bawah 4, 3, 2. Kita ulangin dari awal. Setelah ini langsung ke G. Matikan, terus ke F. Kita contohkan dari awal. Itu untuk chord intronya. Langsung masuk ke bagian yang first. First kita mulai dari C. G, F, G. Untuk first chordnya adalah C, G, F, G. Kita contohkan. Sampai ke first bagian yang terakhir. F, G, C lagi. G, F, G, C lagi. Terus selanjutnya masuk ke bagian yang chorus. Untuk chorus chordnya yaitu adalah C, terus ke G, terus F. Jadi C, G, F. Kita contohkan. C, la, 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 la. Nah, itu untuk bagian chorus. Atau boleh satu genjrengan aja. Selanjutnya ke post chorus. Tadi intro, chorus, terus ke post chorus. Post chorus juga kita mulai dari C.
post chorus untuk kejenengannya sama seperti halnya yang di verse. Selanjutnya ke instrumental. Jadi habis intro, first, chorus, post chorus, lalu ke instrumental. Instrumental seperti halnya yang di intro. Seperti halnya yang di intro, atau bisa juga kita pakai chord seperti ini. Sini senar 5 dan senar 3. Senar 5 di fret 3, senar 3-nya di fret 5. Terus ditarik, di slide ke fret 8, senar 5 fret 8, senar 3-nya di fret 10. Terus slide mundur 1 fret. Mundur lagi 2 fret. Dari sini mundur 1 slide. Dari fret 8 ke fret 7. Terus ke fret 5. Kita contohkan. Lagi ke verse untuk bagian verse yang kedua. Terus selanjutnya chorus lagi, lalu post chorus. Setelah itu instrumen lagi, tapi kali ini instrumennya pakai seperti ini. Senar 4 sama senar 3 ditekan. Terus yang dipetik senar 3, 4 bolak-balik. Setelah itu, jari telunjuk kita tekan di senar 3 di fret 4. Kalau tadi di fret 5 semua, dari senar 3 sama senar 4. Terus nanti senar 3-nya pindah tekan di fret 4. Terus ke chorus lagi. La la la. Post chorus. Lagu Blink yang berjudul All the Small Things. Sekian dari saya, jika video ini membantu jangan lupa untuk klik like dan subscribe untuk membantu channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.